Sakkhamataiya atam hi chikāhami, kathara pulpit nathumli aja ngathor Varewui tui eina shāki sāngarumkhavai chikāhami chiwui vang ningkashi tarākha phongshokdalei. Rāzangkahai ngasotnao nathumlila aja ngathorwui service hili welcome sādalei. Sunday school eina izar Soyana laala mathālāk eina iwui sermon li la ngachonlāk eina sāmikahai chiwui vangla ningshidalei. Aja ngathor mataimeikapta Varivarali hikathā atam samkaphang chiwui vang ningshidalei. Na maringphāda kachangkhat ithum wuklung sholaga ina relāk eina hi hāngga. Na kachangkhat ringphāda leila, ithum khalatta ngahānsei. Kala ajawui text chili matāranglaga ina hi hāngkhangaina, na kachangkhat ringphāla? Ithumna tuikui hili ngaheolaga matuira. Kha nawuili khavāt akha lei da hāngnikha ithumli nawui eina makhuituikapai sokhami chi leidalei kajipa chi hāngnikhala kaji chila hāngngai. Izarna kathara tui chi thālāk eina, shenglāk eina ithumwui vang pāshokmihaira. Khami ithumwuili rāra jiakha ithum hi ngalangzāra. Khi hāngmishi, ya, iwuili khi lei, kala kathāda sāmishi kaji hi ithum mi avāvawui kharinna. Chili ngasoda ithum hi shim sākhamathā. Ang, shim sākhamathā mang maningla, nala ila ningai khamathāmeilaga, aya, rālu kajiwui khakshotpa chi khuishoklaga ithum welcome sākhavai sāi. Kha kachangkhat athang ina kahāng chi, ithumwuili kachangkhat ringkaphā chi leilaga welcome sāla? Aja ngathorwui khararchanla china, Martha eina Maryna Jishu Khristali shimzun sākhangasakwui khararchanna. Marthana Jishu Khristali shimzun sākhangasak kajiwui kakhalat hi ithumna yangakha, ithumna khamili ngasotnaoli welcome kasā, chithāda sākhui pampamlākda leira, kashunglāk eina, ringphālāk eina sākhuida leira kajipa chi ithumli aja ngathor hāngda lei. Ithumna maron maron text chi yangtākhavai sāsei. Chi matāchaoranglaga ina hi hāngngai. Ithum Vareshirin kharing kharak hili Varivara vertical love, ithumwui atungshongwui leikashi, ithumwui relationship khamathā, kala horizontal service, ithumna ithum khalatta sheba sākhangarok kaji hi khani hi mamalaingasakngaimana. Verse 38 li yangsei. Jishu Khristana hili shongzat, athumna zatmanmanlaga da ithumli hāngda lei. Hili ana kachili vākhala, khu kachili vākhala kaji particularize masāmana. No doubt, chithālala hi Bethany lina kaji chi ithumna phaptāpai. Kajiya Martha, Mary, kala ani apānao Lazarus, ashi kathum hi Bethany li okthuida khaleina. Bethany hi Jerusalemwui eina miles 2 shukataiya. Arui atamsi chiya ithumwui gari einava minute 10 shuka zatlapai. Traffic kathā khikha maleiakha minute 10wui shongzat ngasāra. Kha atam chichang chili hi 30 minutes wui shongzat ngasāya da hānga. Jishu Khristana hili shongzatda arui ithumli Luke wui paokaphā athishurda hāngkahai hi khikhala jiakha, Jishu Khristana kharā kharin chiva khikhala kaji chi ithumli tamchitheikhavai. Chieina awui shongzat chi, awui okathui hili kharāwui mission fulfill sākhavai katotlāk eina, lungsanlāk eina kazat chili khangaihaona. Ithum aja, ithumla Vareshi rin sālaga, Proho Jishu Khristali huikhame sālaga, khuisanglaga, mirin katung kakā kayākhala sālala, ithum mangāshong muizatda lei. Muikazat hili, ithum ara Marthali kala Maryli text chiwui athishurda kahāng thāda, khamachuk thāda, ithumwui mirin shongzan machuksei. Marthana welcome sākakhuimang machimana. Marthana ali kachot kachāng, yang, silent ru, kala awui yang khuishoklaga sheba sāmikhavai penlāk eina Jishu Khristali sāmira da ngalang kazār chi ithumna theida lei. Verse 38, 39 chi yangakha, hili, ina hi hāngga. Martha eina Marywui otsak khanini hi, athang ina hāngkahai chi, Vareshi rin ithumli mangapak kapai akha ngasāphalungra. Athang ina hānghaira. Na i hi mangapakla zatda leila kajiva chi. 39 chi yangsei. Kala akatuiva Mary kaho akhala leisai. Ana Jishuwui pheizingli pamda awui tamkachithei chi nganāpama. Chi, ara Marthanava kathāhao, Marthana Jishuli welcome sākhuihaira. Ya? Jishuli welcome sākhuilaga ara awui vang penmilāk eina sāmira, hithārada ngalang zārkahai. Kha akatuiva Maryna kathākhala jiakha, akatuiva Mary hiva Jishuwui pheizingli pamzanglaga awui tamkachithei chi nganāya jida leida hili. Marthawui thāda ithumwui huikhame ithum samphanghailaga ngalang zārut kahaina vākahai ngavā kho ithumwui mirinlila. Marthana sāda khalei chili Jishuna khet kaji maningma kho. Awui ot kasā katonga yanglaga Jishu Khristana mathāya kajina chi. Kha chiwuili, nawuili akha khavāt lei kajiva chi tara sāra. Aja ithum Marywui shongzat hi yangakha, Maryva Jishu Khrista rākahai chiwui thiliva awui ot sāran chila malaihaoda. A khipākhala chila malaihaoda. Kajipava hili, Jihudiwui ngashanli, shanaobing hi mishanli mazangsāmana. Kala hi ainli kaida kasā akhana da khuikasā atamna. Kha chi saikora awui kaphā, kala ainna khi khalapli khala chila malaiserlaga Jishu Khristana rāda khalei hi awui vang tamkhuikhavai kharāna. Awui vang, awui shimkhurwui vang kharāna kaji chi disciples akha sāda tamkakhui kaho hi pamzanglaga tamkhui. Marywui kasā khavā yangsei. Mary hi marakhaliva ithumwui kasā khavā otsak eina ngatei hāngngaina vāhaowa. Huikhame samphanglaga hi mamalailo. Huikhame samphanglaga Jishu Khristana ithumli ningmikahai, na ili Manglā Kathara the Comforter, ngachonmi chi sangmikahaina. Kha ara chiwui eina ithumna i khalatta ot sāthuihaipai, na khalatta ot sāthuihaipai kajina chi. Ithumwui mirinlila hi shokpai. Marywui, thāda ithum marakhaliva Jishuwui pheizingli tamkakhui pamlaga nganākakhui hi important sālāka wo. Hi ithumwuili leihaiakha, ithum hi, chieina ina athang nathumli kahāngna chi. Na kachangkhat ringphāla? Aja Jishu Khristana nali, kha nawuili khavāt akha leida hāngnikha, nawuili makhuithui kapai, mangapak kapai leida lei da hāngnikhala kajipa chi machuksai ithumla. Shongzat hi, shongzat hi ithum mangasansāsai. Ithumwui ot mai ithum hi pheisā ringkhavai darkar sai. Shimkhur nganaokhavai darkar sai. I akhama, ya, phāmeida, leiyāmeida okthuingai kajipa kharin chi mashunga. Kha chili ina hi hāngkahai, Marthawui thāda marakhaliya vānhao ho. Mikumo hiva sanpailāk hao ho. Ithumwui ning phaning hiva makhaopailāka kajina. Chithāhaokida arui ithumna verse 40 li yangakha kathā. Kha Marthana sheba kasā chiwui vang khanang haoda Jishuli vālaga vākahāng chi khararchan chi matheida lei chi. Ya, i tuivulila kahāngmilu kaji chi, ithumwui mirinli shokpai jila chi. Imangna sāi. Kathā. Iya, ava. Or, maningakha, ithumna, ithumwui mirinli, ina sāda lei kaji chi, sāchithei chi thāda. Ai, imangna sāi kaji chi theira. Ha, chi, iwui intention chi kathāda lei. Ai, imangna sāi kaji chi theira. Kaphāva kaphā otdala. Kha ithumwuilila chikathā chi shokkapai lei jina. Ithumli Matthew 22 wui 37, 38 chi pākha kathāda hāngda lei. Love the Lord thy God with all thy heart, soul and mind. Hina ithumwui vang ningkhami khare hakmeikap kaji chi hina, kajina chi. Chieina ara ithumna Marthawui mirin phaningungakha kathāda theida lei. Oh, rālu, Jishu, ya, rākahai yang thaihairara, chothairara, tara manglu. Khi shaira? Ithumla, arui, khikha hili, ngasotnaowuili yaothuiakha, kathāshi tara mangla, athei mika. Ang, ringphālāka. Ringphālāka. Ina ithumwui kakhet pam maningkho kha, ar Marthawui teokha, awui kashok kazang chi ithumwui thāda, ithumwui shongsa chi chithāra. Kha mihaira, tara khuimihaira, athei khuimihaira. Laga Jishuli ara pamhaolu, i ngalang sārao pai kaji thāda. Matheida Marthawui mirin chi Jishuli haira. Kha ithumli Varewui tuili hāngda khalei pava, hi kho, Varivarali leikashi, nawui ning, nawui wuklung, kala nawui khalei katonga ning tongda leikashi hina. Hi leilu. Chithākha ithumwuili khavān rālala, ya, mayang. I hi kathālala, hiva, cho, cho. Mikumo da khavāt leisira. Varivarali yanglaga, Prohowui leikashi chi hi yanglaga, mei nei, chumihaosai, ya, khangkāsinei, katomsinei, kaji hi rāki jila. Instead, Marthawui mirin chi ithumna verse 40 li yangakha chi, akatuivali ara mashimshivok kahai mathā. Yangshi, mikpaishi kahai chi marādalei. Kala awui ningliva, hei, imangna sālaga Jishu Khristana nana khivang matheimi kaji chi mahāngpaidalei chi. Ithumwui mirinlila chi shokpaiyo. Ithumwui mirinlila kathākhala shokkapta leilapaiye. Ina hi kahāngli manguimara. Nawui ot kasā colleagues masuisāhaira. Asuisāakha thāda, uyo, kachang yang. Na kachangkhat, nali sāyon kahaipa chili, nali matuiyon kahaipa chili, i awui mathei khavāna nei. Kha Varivara nawui naongalāva, naomayara akha ngasāda iva chumishap pangshap milu. Ithum Vareshinao hi chithāda, ai, ina mashunghaira da ngayatlaga vāhaisālala, phaningkakhui, theikakhui atam rāshonna ho. Kachipava ithumwuili Manglā Kathara zanghaola. Kachipava ithumli Manglā Kathara china marakhaliva nawui ningli, nawui kuingatokli kasatmilaga, iya ngatangmi chi mamashungthura te. Hi rai, hikathā hi leiye. Varivarali otram khangatha atam hili, yang, ina hi hāngke. Work without adoration produces worry. Ithumna ot sāda khalei atam hili, Jishu Khristali leishilāk kahai, nganailāk kahai makhalei atam chitharan, ithumli ningli bichar sākhavai hi rāshunge. Hi mamalailu. Bichar rākahai chiwui einava ara maron maron chi kathāhaora. I hi, ili nana zakkashi shong yanghaiakha zakkashi manman, ya? Iwui pheikar chi kam kongluiki kaji thāhao. Ina matuiakhala mayangkhangai. Mikumowui mining hina wo. Kachipava ithumwui aruila ithumwuili okathuiwui khangachā sin nature hi leida khaleina. Chithāhaoda chi rāshungpaiye. Hi avoid sākhavai kathāda sāra? Ithum kachangkhat Varivarali leishi chi nawuili leida leila, nawuili khangashit chi Varivarali leida leila, kajipa chi ina ithum machukkhavai aja ngathor hāngngaida lei. 41 li yangsa, Jishuwui ara, Jishuwui ngahānkakā chi yang. Jishuna kathāda hāng, Martha, Martha. Bible li mili khanishi kaho hiwui kakhalatla lei. Ina hi hānghaowa. Inao eina chānjam sāda phaptāpaimikhavai hāngke. Sinaowan, sinaowan. Chi masālu. Chi kakathamrao chi. Iwuili leikashi chi rālu. Ngashik ngasak khangai chi maleida lei chi. Jishu Khristana Marthali kahāngla china. Martha, Martha. Na ili makathei thai, akhana, yang. Na ili makathei thaisei. Iniva ngasotnao thāda, yang, na iwui khamashit na malaihaola? Na khiwui vang chiakhawui vang ngalang zārhaokhala? Iniva shamphat eina champhutnao, yang. Ithumwui shong eina hānghaosa, yang. Phaptāpaimei. Champhutnaola, seisā jihaosa, yang. Ithum, iva seisā favorite na iwui chi, yang. Ningchānglāk kahai seisāna chi. Chieina i chi hānghaiakha, ishipāva khikha china. Ava mashaingaina chila, kha ina shaingaihao, ya. Chili. Kha thālala hānghaola, chithāda shamphat eina phāzāhaipaiya kaji akha. Chithākha, kathāda marakhaliva nathum sanaoli yaothuivākha khararchan sāsālaga hāngzāhaosei. Machithā. Hāngzāhaosei, ai mai sei tu ila hāngkahai da, ithum hānghai jila. Jishu Khristanala, chithādala relationship, chikathāwui relationship chi ani lei. Martha, Martha, ya, na ili makathei thai, ya? Ili nganaimilu, ili ngashikmilu. Ithumwui mirinli Jishu Khristali khangashik hina wo. Chithākha vānhaisālala, ya? Ithumwuili chothaisālala, sāyonkahai nali ili leisālala, ei jihaosi, chumihaosi, kaji chi rāshungki jila. Bible li ina hāngkahai thāda Jishuna Martha, Martha da kahāng chi, Abrahamlila, Varivarana ali Isaacli, anaomayara Isaacli phupialu, awui shitkasang kathākhala da ithumna khararchan chi shāhaira, mavāluimara. Kha chitharan Abraham, Abraham, nawui shitkasang chi ina thihaira. Nao chili khai, napāng maparlu. Mosesli kathā Horeb kaphungli, thingrongli mei chuida khalei chili, Moses, Moses, nawui sandal chi khuishok haolu. Khikhalajila hiya kathara pamna. Davidna Absalom thihaira kaji eina awui leikashi, awui naoli ning makatun chiwui eina Absalom, o inao Absalom da ngakaoda. Jerusalemli Jishu Khristana yanglaga konglui haoki kaji atam chili, oi, iya wo Jerusalem, Jerusalem, nawui naongarāli harvuna angachāng zingli kapum thāda ina ngakuikhui khavai kayākhashi hānghaira da. Martha, Martha, nana ot kachungkha vang khananghaira. Aja ithumli kathāda Jishuna hāngmarao. Aja ithumli Jishuna Marthali kaho thāda, ya, ili rāngashiklusei, ini ot sāngarumsei, chāthamla ini hāngsei, ot vālala ini vāsei. Kajipava ina athang nathumli hānghaira. Jishuna ithumli phayetmi, comforter, ithumli mangapak ngasaklākla zam ngasakchingda lei. Ini, Manglā Kathara ini, Manglā Kathara nani ot sārumpai. Kala athang ina, nawui eina makhuithui kapai Varivarali leikashi chi leiya da hānghaira da. Phālāka, ngasotnaobing, Vareshibing, shimkhurbing, nawuili chi zangakha mathāhailāklu. Nana chikathā khāngda Vareshi rin sāzatda khalei atam chili, nali Varivarana, Proho Jishu Khristana mamalailākmana. Awuili pangshap lei. Isaiah lairikli kathāda hānghai. Kha Proholi kachihānnabing khalangwui thāda, ya, angachāngli yongkāra. Angachāng eina yongkāra, athumna zatlala makhanangmara. Ya, athumna yonglala mavānmara da hāngda lei da. Chi nawui vang sālu, church, Vareshi. Chi ithumwui vang sāsei. Ina college li pamleilaga ithumwui ot kasā hi khararchan kateokha ina hāngga. Marakhaliva ithumli toilet kathā, drainage blockage sākahai chi sāmathā jina. Yarkhok, yarkhok eina yang, sāosei, sāosei jiakha miva tharā rāpamra, otva khanina sāra. Ya? Otva khanina sā, miva ho, ho, ho. Chotlāk eina sā. Kali kathā marakaliya ithumwui president, yang authority chi, "Yes, come on, let's do," jiakha, "Yes," da ithum pamkasābing chila yang, pāng tharusanglaga, masākharā, masākhangai, masākhangai chi, sāmathālaga ithum ot sāi. Chiwui khangatei chi mathei. Ithumwui ot kasāli mili impress sākhavai masāsai. Vareshi mirinwui eina hānguke. Ithumna ot kasā hi Jishu Khristali, wow! Impress sākhavai masāsai. Jishu Khristana chi maningchāngmana. Kha Jishu Khristana nali ili ningkachāng chi nawui humility, with out of love. Nali Jishu Khristana na morei phungda leilaga kayākha chotda thimikhala, katangkhuikhala kaji chiwui eina. Mili sheba sāsai. Kaphā kaho hina ithumli, ithumwui mirin hi semngasaksai. Kaphā china nawuili semmanman, semsangmanman haiakha, nawuili zakashipa chi urshokmanman, pemshokmanman, shimānmanman, shimānmanman nawui mirin hi kaphā china semhaokada Jishu Khristawui leikashi, Jishu Khristawui zakyui, Jishu Khristawui achei arei, acham aram, chukhami pangshap hi urshokhaora. Ngasotnaobing, Vareshi, na i khi machukda lei? Na i khi phaningda lei? Aja ithum machukkhuisei. Martha, Martha, nana apong tarākhawui vang khananghaira. Ithumwuili khanangda khalei chi, Jishu Khristali manganāngasakngaimada khalei chi khi do? Thui. Tak. Kathā? Tak, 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 tak. Phāsāhaora da lunch atamli chutti, ithumwui ot kasāwui. Tak, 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 unglu, tak. Ina kahāngpana hi mamathāmana kajipa maningmana yang. Kha, is it this the distraction for you and for me in order to build up the relationship, a good relationship with Christ, with God? Ithum shichin theisei, ithum yangtheisei kajipa chi ina chili rinkhangaina chi. Kajipava, ithum Vareshiwui ara mirinli kachangkhatpava ngathok ngakarthui, seihā sākhui, Bible pākhui, laga ithumwui ot chi sāki jila. Good morning text. Varivara ningshihaira second. Mamashungakha ili pheomilu. But that's the way today's Christian. Ithum latluida machuksei. Nana aja Jishu Khristawuili pamlaga tamkhuihaiakha, akhama nawuili kachot kharā chitharanla nganingshapda Varivarali masot chikatra. Nawui otsak eina, nawui tui matui eina, nawui church rinwui vang. Hi ajawui thotli ithumli saklāk eina, matailāk eina aja ngathor ithumli hāngkhami tui ngasāsei. Kha, khavāt akha lei, yang, malung ringhaira. Verse ara ithumna 42 chi yangsei. 42 hili kha, khavāt akha lei, yes. Laga B part chili Maryna awui eina makhuithui kapai. Makhuithuiki kaji chi kapangkhuihaira. Khi kapangkhuida? Athangwui verse 39 li yangakha, Maryna awui pheizingli pamma jida ji, yang. Ithumna Jishu Khristali kapangkhuihaiakha, ithumwui mirinlila Marywui thāda sāshapki jila. Maryna hili, yang, ithumli hāngkahai Mark 14 verse 8 and 9 chi ithum, iva nathumlila pāngasakngai. Kala ina ithumwui vangla pāhaokani, china phāra. Jishu Khristali Maryna awui khalei aman kasak thao chi khuilaga Jishuli vāteikhami. Kala chili ngasoda awui kuisam chi khalalaga, ya, awui aphei mitmi da zangda leida. Kala Jishuna kathāda hāngkhala kajiwui tuina. Ana sāmi kashap chi sāhaira da Maryli Jishuna kahāngna chi. Ya. Kachangkhat eina ina nathumli kahāngna. Ali phaningkhaung sāda ana sāmikahai chān sāmikahai chi, ya, paokaphā akashok apam kachida hāngmira da. Marywui sākhami ningyāngkhaung chi Jishu Khristana hāngmi. Khiwui vang? Ithum hi kachot atamli, kakhanang atamli, ot kaphā sāra kaji, kala mi akhali sheba sāra kaji hi saklākta. Saklāka. Jishu Khrista ara thihaora. Ya? Arui hi mathiranglaga ara thinanai kahai atam chiwui khararchanlina hi. Ara iwui thihaoki kaji chiwui vang Jishu Khristana Maryna ili rāsāmathākhamina. Ali masheikhuilu. Chida leida. Kala ana samkhalalaga aphei mitkhami chi. Jihudiwui ngashanliva kuisam khalalaga khikha haiakha hi khayorvana jida. Chithākha shanao akhana awui ichet eina tangdala mang kajila chi. Kha Jishu Khristawui vangna jiakha chi, ana awui i khipākhala kajila malailagala sheba sāmida. Ithumwui mirinli aja china chi. I khipākhala kaji chi malailaga ithum sāshapki kaji chi. Kha ithumwuili Jishu Khristawui leikashi china riphalungra. Chithākha i nana sāda khalei china chi. Chili langkhamei maleimana. Jishu Khristanala ningkachāng china chi. Ili masāchitheilu, kha ina tamchitheikahai, ina sāchitheikahai leikashi chi khuilaga Varivarali leikashi eina ngasoda nawui khongnainaoli sāmishap chi sāmiulu. Hāngmishap chi hāngmilu jina. Tangkhullila aja ithum ngareiungakha, iva hi kahaka question sāpailāk kajila rāda lei. Leikashiya church, ajawui paokaphā hili Marthana kala Asia Minor li leikasā church, ya, thāda the first love malailaga kazat thāda ithum church rin, sorry, manglārin hi mazathaisa kaji hāngngai. Ephesian wui church chili kathāhao, athumna kaphā ot va tarākha mina ningyāng, mina yangakha ning thāda ungpailāk kaji, yes, oh, da sochikat kapai tarākha sāi. Kala hili matailāk kahai, malaikahai chi khikhala jiakha, Varivarali leikashi, Varivarali khangashik kaji chi malaihaowa. Lukewarm church. Aja ithumwui mirinli lumrisi malumrisi da ot Vareshi kasā hi chunghaira kho. Ithum phaningkhui kapai zimikshola ngasāsei. Ngasotnaobing kaikha, Jishu Khrista ina thang hāngkahai chi, nali chikathā ringkaphā, na kachangkhat nawui wuklung yangzanglaga ringphāla kajipa chi reflect sālaga, ithum aja Jishu Khristana Mary, nawui eina makhuithui kapai, mangapaklākki kaji akha lei. Chiya, nana ili ngashikda khalei, nana ili leishida khalei chi, china da hāngsākha phāhaira. Maningakha, Martha, Martha, nawuili khavāt akha lei. Iwuili rālu, iwuili tamkhuilu, kaji thāda hāngkapai, ithumwui vang sāpai. Proho Jishu Khristali makhuisangla chingri kahai khikhala da phākazat mi leisākha, Varivarana nawui morei chili huimishapa, nali kānkhuishapa chiya Proho Jishu Khristawui ashee china. Jishu Khristali rālu, Jishu Khristali hamsanglu, nawui manglā huimira, nawui morei hāngphatlu. Ava aruila nali ngaraida lei, inaongalāva, inaomayara. Na karankhala, na chingri kahai, nawuili maleiakha, khi ngaraipam sāra, rālu, iwuili leida lei, kajina. Maryna chiyākha kachot atam chili, kala Maryna kayākha khayā malā phunglaga, shanao akhawui ichā shimānlaga, sheba sāmishap haokhala jiakha, Jishu Khristali leikashi china khare ngasālaga awui mirinli, awui shongkazat pheikārli kakar chiwui vangna. Aja ithum Bangalore Church mangā vālāk, shānglāk haira. Mi chungsanglāk haira. Hili, na ina chikatta khalei chili, Jishu Khrista first, iwui shimkhurli hi, iwui ot chithākha, ana ithumli ngashitmikahai Manglā Kathara chi singlaga, atungshongwui leikashi, kala azingshong ithumwui mikumoli sheba kasā hi malingmeida, chungmeida sokhami shokra. Varivarana somiranu, Proho Jishu Khristana nali, ili matuikhami zimikshola ngasāda, nawui ot kasā, ithumwui ot kasā chi Jishu zangda sāchingsa. Amen.